Ne inut aphan chongkidunlo lapen arloso ta langmesenlo. Lapen nang langthe. Me do-olang dak pirthe nang rori nephan pu-an, ne arju ingtungte, ne penang para keme do-olang dak pirthe. Lasonsi ne kachetok do-o he ladak alo along ta kopuji lang. Laso ahut ne chongkidun pikpiklo. Nang accept, nang accept si do-olang nang penang para keme pupu lason jo. Chingki longle te do thekthe. Non College sedundun ahut alam lo jo, alam abangke chingki longle te do thekthe, thak thekthe, damrap chom longle te, konatsi kengni dam chom longma, konatsi do dam chom longma, laso alam pusi kaita ini.